Ivi laNkulunkulu encwadini yamakhosi esibili, 2 Kings chapter number 6, lapha kuvesi number 5 kuthiwa lo mnyewabo wathi asagawula sihlahla, lizembe lakhe lanyomuka emphinini walo, lacumukela ekhatsi emantini. Wakhala kakhulu wathi, awu Nkosi yami, lizembe lebantfu bengilebolekile. Eyi, angingadi ukuthi kube kalinyomukanga, kube kaligcumukelanga emantini. Sasiyawati ngani, sasiyawuva njani kuthi ulebolekile. Tinjalo-ke tintfo tekwebolekwa mntfwana sekhaya. Uboleka imoto kumuntu, kani uyati kutsi lesivalo sihle sivuleka ngisho ihamba. Uyawetfukatanya umangale, kani umnikati uyati ukuthi sihle sivuleka. Ngitotsi mntfwana sekhaya, ezintweni zonke buza intando yakhe. Konke lesinikwe kona uyati umnikati. Ukhona umnikati lowatiko kutsi kusebenta kanjani, kutawenta kanjani. Fundza kubuta kuye ungakakusebentisi. Fundza kubuta kuye usenta konke. Ngiyabacabanga nalalabanye baprofeti bebangati kutsi lo usebenta ngentfo layibolekile. Lokungijabulisako kutsi nabayosebenta bathi asihambe sodwa, sihamba neNkosi yetfu, sihamba nemphatsi wetfu, sihamba nemaster yetfu. Eyi mhlobo wami, bengicela konke lokwentako ungahambi wedva, hamba neNkosi yakho. Noma ngabe kuncane kangakanani, athi umhlabeli emsebenzi noma umncane, ngitawuhamba nawo. Khanjwa naye mntfwana sekhaya, lusito lwakhe, lihlazo lakhe. Lasuswa kutsi bekahamba neNkosi yakhe, wakhala kuyo lokumlahlekele, losekukhweshile kuye, losekusukile kwabuya kwalandva, noma kugcumukele, noma mntfwana sekhaya kuphansi kwabuya, ngoba imaster, ngoba iNkosi yakhe ikhona. Mntfwana sekhaya, kuhamba naye noma tintfo tingabonakala tikulahlekela titawubuya. Lihlazo liyawususwa kutsi uhamba naye. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntfwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalinemandla, igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Awu makabongwe uNkulunkulu wetfu. Nanamhla ngekusidekela nasi isingwa sethu sekuphila encwadzini yaSamuel wesibili, 2 Samuel chapter number 3, ngicela sifunze nalivesi lekugcina, verse number 39. Lamhla mine noma ngigcotshiwe, kodwa angacini. Lamadvodzana aseruwa adidlova, shangathi simakatse angamkhokhisa lomubi ngetento takhe letimbi. And even though I am the anointed king, these two sons of Zeruiah, Joab and Abishai, are too strong for me to control. So may the Lord repay these evil men for their evil deeds. Wakhala Davide, wakhala sesihlalweni. Ube bathe uhleti kwangathi isihlalo sakhe siyanyakata, kwangathi siyephuka kasikasimi. Sihlalo sakhe sinyakatiswa ngilabangakalungi emaceleni kwakhe, sinyakatiswa liphunga lalivonke emalanga. Eyi mntwana sekhaya, uhamba uthi uya lapha eBhunya ufake ama-perfume akho lanukelela kamnanzi. Nawuthi uyefika lapha eBhunya watheleka khona nje kuphela le yakho i-perfume, kutawuthaphuka yonke iBhunya, ungabe usevakala uthi uyifakile ini yakho. Kunjalo mntwana sekhaya, uhlala emkhathisini wetidlova, uhlala emkhathisini welabangakalungi. Livi laNkulunkulu lithi bangani lababi bayasonakalisa similo lesihle. Kudedayeda kuhlanganyela nebantfu labangakalungi kuyawenta nawe mntwana sekhaya ubonakale kwangathi awukalungi. Ake sengibude, banjani labasemaceleni kwakho, labangani bakho, lolo suhlanganyela nabo, lo naba lesenakha ibhizinisi nabo, banjani? Eyi mntwana sekhaya, caphela, angeke ma-altar lamabili eme kanye kanye, kufuna yinye ibhawe, ufuna yinye kume yona. Ngeke kuze kwenteke eme omabili,
kutayelana nebantfu laba. Liciniso lithi sithunyelwe kubo, kepha kusho ukuthi sale sitayelana nabo ababe sedutane nathi babe bangani bethu. Lalela mntwana sekhaya, utayelana nebantfu abangalungi uyawugcina nawe ungalungi. La wakhala Davida athi ngigcotshiwe, ngivile isandla saNkulunkulu, azathi umhlaba ngizwile isandla sengithinta. Kepha lalela, noma ngigcotshiwe noma ngade ukuthi inkosi nami, but kunebantu labangalungi, kuneliphunga lelibi lamadvodzana lawa aZeruwa akalungi. Ngipheka uvata indzaba letimbi ngabo labantu benta nami ngingalungi. Lesihlalo siyanyakata, lesihlalo asisimi. Eyi mntwana sekhaya, angisho umbuso logcwele bantfu emaceleni, inkosi noma ingaba yinhlekwane noma inkosi ingenta tintfo letinhlekwane, but kwagcwala abantfu emaceleni kwakhe labangalungi, kuthiwa lelo liva likalungi. Indzawo, umholi noma kusebandleni kwaba nebantfu labangalungi emaceleni kwakhe, kuthiwa lonke lelo bandla alikalungi. Noma umphathi wakho noma umfundisi wakhona ungathi ulunge kwani. Lalela mntwana sekhaya, ngathi etayeti kuba ngumngani webantfu labathengisa ngeliciniso, ngathi etayeti kuba ngumngani webantfu labangaphili impilo yebungcwele. Kuyawenta ukuthi liphunga lakho nalo lishintshe. Wakhala Davida agcotshiwe. Ngiyakuncenga mntwana sekhaya, ngiyakuncenga, funza kuhamba nenkosi, funza kuhlala naNkulunkulu, funza kufuna uphila bungcwele noma bantfu labasemaceleni kwakho banjani. Lwela kwekuthi konke lokwentako awuhlanganyeli nalokubi. Uyathandaza ke Davide uthi Nkosi, bhadalisa lababi ngetento tabo letimbi. Lalela mntwana sekhaya, lokhu lokwentako lobubi lobentako utawubhadala. Ngeke uNkulunkulu azakuyekele. Akunandzaba namhla ungatibonga, namhla tintfo utive hamba kahle, wena ugcilata abantu, wenta abantu sinoma kanjani. Lalela, ngeke kugcine wena. uNkulunkulu akasisite, akaselekelele, edvutane nebaholi, edvutane nebaphathi, edvutane nebantfu labasetikhundleni, kusuke bantfu labangcolile. Babe wethu longcwele, babe wethu lophilako, sisite, selekelele. uNkulunkulu wethu, sithandaza kuwe, sikhala kuwe, susa lababi kulabo Nkosi labasetikhundleni, egameni likaJesu Kristu. Amen.